Шупашкарта пушар хуралӗнче ӗҫлекенсен ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Ӑна ҫак тытӑма йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Хӗрӳ тупӑшура республикӑри чи пултаруллӑ ушкӑна палӑртрӗҫ. Кам мала тухни пирки пирӗн сюжетра. Ҫӑлавҫӑсем хӑйсен ӑсталӑхне Кӑнтӑр поселокӗнчи автодромра кӑтартрӗҫ. Пӗтӗмпе ултӑ ушкӑн старта тухрӗ. Пурте вӗсем район ҫӗнтерӳҫисем. Пӗр машинӑра икӗ ҫын, водитель тата пушар сӳнтерекен. Ӑмӑрту темиҫе тапхӑрпа иртрӗ. Чи малтан вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсем машинпа пысӑк хӑвӑртлӑхпа пырса ҫул ҫинчи чӑрмавсене парӑнтарчӗҫ. Унтан вӗсен машин пичкине 80 литр шыв тултарса мечӗке тӗл персе лектермелле пулчӗ. Ку трассӑра ӗнтӗ йывӑр мӗнсем, мӗнсем нормативсем пур. Ну, самый йывӑрри ӗнтӗ вӑл змейка тес пӗти. Змейкӑра хӑвӑрт каяс пӗт и мӗн тӑвас пӗт, мӗнле калас, питӗ внимательно пулас, зеркалсене пӑхас пӗт. Лектерес мар тесе и вӑхӑт та иртет. Ҫавӑнпа соревновани ҫӑмӑлах мар, но чӑтас пӗт. Вӑрмар районӗнчи Павел Прокопьев ӑмӑртӑва иккӗмӗш ҫул хутшӑнать. Пирӗн йӑнӑшма юрамасть, палӑртнӑ вырӑна хӑвӑрт ҫитмелле. Ҫынсене инкекрен ҫӑлма васкамалла, тет вӑл. Ҫӑлавҫӑсем ӑмӑртура пурнӑҫлакан хӑнӑхтарусемпе ӗҫре кашни кунах тӗл пулаҫҫӗ. Пурнӑҫра ку соревнованисем пулӑшаҫҫӗ ӗнтӗ, ну, кӑтартать пурнӑҫра мӗнле ӗҫлетпӗр, ҫавӑн пекех соревнованисенче те участвовать пирӗн. Населенный пунктсенче темле участоксем те пур, пушар сӳнтерме кайсан таҫта та пырса кӗмелле, шыв таҫтан та имтерсе илмелле. Вара пурнӑҫри япаласем кунта ӗнтӗ. Машина лектермелле мар, пирӗн тирпейлӗ тытмалла. Пӗтӗмлетӳ тӑрӑх чи маттуррисем Шупашкарти улттӑмӗш пушар чаҫӗнче ӗҫлекенсем пулчӗҫ. Вӗсем мӗнпур хӑнӑхтарӑва рекордлӑ 5 минут та 7 ҫеккунтра пурнӑҫларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Мария Никифорова, Михаил Солин.